Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче «Ачалӑх ҫӑлтӑрӗсем» конкурсӑн республика тапхӑрӗ иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен чысне Атӑлҫири «Ачалӑха тавӑрар» проект шайӗнче хӳтӗлӗҫ. «Ачалӑха тавӑрар» проект 2009-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – тӑлӑх ачасене тата ашшӗ-амӑш тимлӗхӗсӗр юлнисене пур енлӗн аталантарасси. Ҫак ачасене ҫемьесем илсе хӑйсен тӑван ачисене пӑхнӑ пек вӗсене ӑшӑ парса, вӗсене телейлӗ ӳстерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑнах та кашни ҫемье вӑл хӑйне кура питӗ интересно, вӑл телейлӗ тесе каласшӑн эпӗ. И ҫавӑнпа та ҫак ҫемьесене пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн. Вӗсем ачасене ашшӗ-амӑшсӗр юлнӑ ачасене хӑйсен ҫемйисене илсе вӗсен телейлӗ пуласлӑхне кӑтартса парасшӑн. Ҫемье вӑл халӑх чаракӗ, патшалӑх чаракӗ. Ку сӑмахсене Иван Яковлев чӑваш халӑхне панӑ халалта ҫырнӑ. Сахал мар вӑхӑт иртнӗ пулин те унӑн пӗлтерӗшӗ чакмасть. Ҫемье кӑна ачасене пурнӑҫ хыттинчен хӳтӗлесе тӑрать. Ҫакна конкурса хутшӑнакансем те ӑнланаҫҫӗ. Вӗсем виҫӗ енпе ӑмӑртрӗҫ: юрларӗҫ, ташларӗҫ тата сӑвӑ каларӗҫ. Юрататпӑр эпир юрласа ташлама. Ачасем садикре юрлаҫҫӗ те, ташлаҫҫӗ те, ӑс-тӑн енӗпе те юлмаҫҫӗ, тӑваттӑ-пилӗксемпе вӗренеҫҫӗ. Пӗтӗм енӗпе пӗчӗккӗн тӑрӑшатпӑр. Кашни ача ҫемьере ӳсмелле, унӑн ӑшшине туймалла. Ҫӗр ҫинче вара пурте телейлӗ пулӗҫ.